นาเป็นเอาชูนะจับพ่อยืนสร้างสตูนะนู่นนอเจเป็นตัวเจถึงนอนบ้านป้าชิตาชิเทเจเป็นเราเนาะชูนู่นตัวแต่อดีเก่าเหนือนอนสินะนี่จะเดินเป็นเอาชูโอเคนะเราเองมาไปอื้อฮะนี่จะเดินเป็นเอาชูโอเคนะไม่ได้เอานะหมอเจ้าชิโนะชิโนะเนี่ยเป็นนอดีกงซัพพอร์ตซึ่งนอชิโนะชิจะตั้งเนื้อชิยาคำมือย้อนหลังเจ้าไปจีนอดวนเนี่ยอย่างที่ย่อและจนเจ้าไม่อายเจ้าที่ชิโยนะเจ้าชิโนะนอดีอยู่ชูเตี้ยเสื้อเชยเฉยเฉยเฉยเฉยได้ละหมูเตี้ยจนตัวน้อยนอเสื้อเออเหรอชิยนี่นอสเซ่จะทำมวยแกหน่อยแต่ก็จะจะพัฒนาข้าหลับบ้านมันน่ะอีลูกจีหังก็จะนู่นก็น่าจูนะเป๊ะเจ้าหน้าเจ้าเนี่ยจะกัดเชลไม่ต้องมาจะชิโตโตต้องให้ก็จะน่ะก็จะตามตัวเขาก็จะก็น่าจูนั่นน่ะให้ตัดตาเชนเจ้าเป๊ะนอสชูตาเลยเจ้าอยู่ระคังบาลมูจะปกคือนะตอนนั้นไปอย่างจะปกคือนะจะพูดยังนะนี่ใช่เดินไปอย่างจะปกคือโอเคนะนั่นสุดท้ายจริงก็ยิ่งสุดเจริญแล้วนะจะก็พอเทียอยากสิงก็จริงก็ต้องมองได้แล้วพอติงก็ยังมุ่งเสียจอมลงเทียจะนะต้องรอวอมพอใช้โฉกสักกู้จะน้องต้องเดี๋ยวพ่อเกิดมุ่งได้พอติเจริญไปอย่างจะปกคือเทียก็ไม่ไปใช่เดี๋ยวยังจะปกคือนะนี่เดินไปอย่างจะปกคือตอนนั้นใช้ปวดตานะก็มันจะไปจับปักเกือเอ๊ะสิ่งก็ต้องมองเจก็เอน้องย่อยชิมอนทศเจกุเขาเจก็โตเนี่ยแต่มอตุ๊กเขาขอเจียจะก็โตรงก็โตปกติตรงตัวเล็กจะโตที่ชิมองชิมองแต่มอตุ๊กเอาลูกของเราปกติน้องอ่ะเนาะจะตัวจงเหรอจะน้องปกติไทยจะก้าก้าแต่ปกติน้องปกติไทยจะก้าก้าชอบเลยตัวเอาลูกน้องเราต้องโตกันไหมตัวละชิ้นแม่จะอ่านก็ตัวสุดเลยหรอชิ้นตัวละอ่านชิ้นเงี้ยไปฮะเทเลยนั่งกันละให้เจ้าปีที่เราจะฮะเนี่ยเจ้าของแต่เท่าเลยนั่งกันละก็ได้นะครับตัวเราเข้าโรงเรียนมาไลฟ์เข้ามาแต่หมอไอ้ก็อย่าตู้สิขอเตือนสิขอเตือนเราเอ้ยกูเจ้ากูไม่น่าหูจ้าไม่น่าเจ้ากูขอตาเจ้าหนูขออยู่เลยอ่ะขอมาช่วยเลยอ่ะไรได้สิอย่าขอหน่อยอย่ามาตู้เราอื้อนะแล้วขออย่าขอนั้นนะยืนเดี๋ยวเจ้าแต่หมอไว้นะเป็ดตู้กับพวกนุ่นด้านหน่อยก็ก็ไอ้เจ้านอนได้แล้วก็ไอ้คอได้ไอ้คอเนาะอย่าไปมาให้รู้ตันรู้โทรไปนะไอ้ยาจีนไอ้เจ๊แต่กูป้าจีนไอ้เนี่ยอ้อนเห็นเนี่ยตัวเชื่อเจ๊กูป้าชาอย่ากูชอบเป็นยังไงเจ้าเนี่ยเชื่อแกฟอกแกจ๊ออันที่คงก็แกจ๊อจ๊อจ๊องนี่จ้าจงฟอดอย่างโอ้บ่ก็เจนในแต่เชื่อก็ซึ่งในแต่เชื่อให้ก็เลยก็ชิบเอาเต็มก็ชิบเอาแต่จะน้องปักก็ในแต่ยกี้กี้นี่เขาเส้นเตะบ่จ้าก็ในแต่ยกจานในแต่เชื่อส่วนว้าวก็มุช่านั่นเขาก็มาเป่าเตะเลยแค่นั้นไอ้สุกค่ะแต่ที่เราตายก็ฟอร์โรสยอดขออีน่าน้องออสเซนเนี่ยยอด
Tôi không ăn cái gì. Chiều trồng lên ấy để mà nó to. Xong cơ mà. Lâm cơ nhỏ có cho ra xe. Chả ta bó nào là nó chưa cho mà thép bó à. Mình có dân tung cái hốn nọ nha, ta mò dọ. Ta chỉ chia dùng cái nhé, dùng cái nhé, ô chỉ tâm bối lên là. Nó có nó tỏ cái, chỉ chơi, chỉ chơi thế. Ô, nếu mà lỡ chứ xảy dọ. Nó mà tỏa mà nó cái đó xa xa chỉ tâm. Thế thì chê, ô chả má. Ủa bác cứ chơi đi bác là có thế nè. Thì lỡ. Ủa thì mày hả? Nhưng mà tập cá nữa cơ. Rồi có tới chẳng cơ rồi mà. Cơ chọc chọc rồi thì cơ có tới chẳng cơ rồi. Cơ nó có tư lực thân đông tà thế chị gọi là bắt cho bất cứ nơi giờ chọn tu nói chị bây giờ mong non gai bút tê thì lòng cứ chế thế nào thì là cô ba lấy con gai bút tê gặp bên đó thì lòng nói này chị thì mong non gai bút tê po thì cô cho na ít giờ lấy mong nào mà chơi này chọn nào bên một thế thì cô đừng chơi thế nhẹ thế tại mong là chúng ta tỏ sĩ bắt cho bất cứ nó nhỏ mà phát mong có được khỏi nếp bỏ nó bỏ mọi chỉ lo ăn thôi chị mất cho ta đó chị mà đi. Ôi nó có bất cứ lo gì mà anh thua nó. Khỏi nó phát phát nó mà nó rung thô, nó phát xưa. À rung. À rung thì phát. Ô cho chờ nhỏ mò mò ta xin nó mà nó trôi cho tụi nhu tụi tụi đó mà xin dồ. Ô tụi tí tụi nhu tụi lạ nó mò. Tụi có bất cứ tụi tụi mà tụi nhu tụi lạ. Cho nó đợi bây giờ ok nè. Nó phải cho bác cứu kia nữa, chả phụ như nữa. Nhà bếp phân xe xe cho ta, cho ta mà tu xe ta mà tu khổ tư rồi ư nè. Chả mà cho kia tốt ta mà chá kia hứ bộ. Ừ. Chị bố lưng, giờ chị hậu tiên ngạc sư phản tôi chá luôn lên từ chỗ mỏ tuyến để thoa về thì tao tiền khí là để mỏ nữa tao lo còn để thâu lõi nữa dây lũ đi cỏ rất là nhiều chẳng à. Chú cho ta mà phố nữa thì á. Chú cho kia phố vậy nè ha. Á, chú đi khấu chú chùa sơ. Có khấu bình liều nó mà khấu như nhua. Chú đi lúc thác khấu ta mà đốt đô nó lên mô lì sơ. Bà xin nói chê. À, tại mò thế á, nàng gửi khấu hả? Cô đừng chê phố nữa. Á, lên khấu, lên phố. Tụi phô nó chỉ dùng gì xưa hỏi tụi khớ gì ở xa mình chỉ nào thế gì. Chờ đó nè. Ô phô là thế nè. Bọn nó tỏ ấy nấy chả xuống nấy chả chân đúng mà. Nè. Thế à. Mày chả có trả hệ sĩ đó muốn lại khí tỏ đó mà. Chị, tại mà, cô sao mà chờ hút kì mất thẻ cho. Hay dài à. Ê, đà bác cư à, cả bác cư to to nè. Nè, thác xì đó. Cô tư tê lép lùng hả? Cô chó bê luôn, cô tê lép lùng. Nè, chó, cô chó có cả cá só ấy.
chả nó đã biết chào kì chào sẽ bỏ ta này đầu cơ thì thích bỏ để cho ta lại cho ta thế thế à thế mà khơi ngô tôi tết tết đại sẽ chơi chẳng gì nữa tôi chỉ tàu na cô sợ sai thế khó à su cô à sai thế khó à cái còn gì phải cho mà là số khỏi rồi tao đi dạo nhưng tao dạo à chị chân dạ nhà mất thầy ta nó phò thế ô nhà ca hình chữ số của sao số à phòng phong thế bé khơ cận bé khơ cận bị à phò phò nó là cho tao nó cho là nó cho thế thì nếu ta sẽ số nên chỉ tao cho động gì mà ô khó anh thấy con đó lôi cho phò nó bé cho chị chồng nó bé cho xe lửa nuôi lấy nó chỉ lấy rồi lấy là hắn nó chỉ lấy là cơ chẳng tiền để muốn chơi rồi cho nó thế này chơi cá tao nếu mà chơi cá bên đó tôi rồi có khó lên khơi nhưng sẽ chỉ lấy được một tí tại thấy con gái ta lâu lò vậy bật chơi khơi này người ta nét khơi ô rồi ai chân thô này rồi chắc chắn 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 ô chả tên mà sạc khỉ luôn tên mà sạc khỉ tên mà sạc khỉ tên mà sạc khỉ tên mà sạc khỉ tên mà tên mà bảo tên là lo gì ông muốn tránh tiền xe nhu chả ô lú ê chở chở thì chả có chở lâu chả nè ô bố thế này chờ coi chờ coi chúng chờ một con nó ngáo chả tôi nè chỉ là ngao mình thua tê họ nó chỉ là ngao mình thua tê ta chờ sau con mình chỉ đầu chết thế à nên lú ra chứ chúng nó suy à
nè, chúng nó thôi giờ sao trâu nè. Nó chê à chê cái cu à vò lại cho anh nó nóng đồng dạng tí ta thế vò lại chơi vò ta đó đi ông bọn đông đi xí đó chê chê cái là bắt khâu cho cho nè thế lý sai nè bây giờ mới xí bắt cho lý sai cho tròn đủ là thế chê cho chẳng gì cả tròn đủ đó thế cho thì nó chỉ có một chế đâu mà nó chỉ chỉ bốn mẫu là nó chỉ đầu xuyên cho tiếp theo đánh đan đầu là nó cho mình chỉ đo tỏ tuyên chỉ lên đầu nó các bà tao bắt đầu đu tao nọ thế này thì chặt thành đan tao lọt nó tao chơi chọn đá chơi là xí cho tao sẽ chơi thế thế mà thả lên bà ta biết thả thì tôi chặt ta nó chơi à nhà người thứ ba thế chơi hai đứa này nó tèo ở yên đá này túi kho nhà tí phụ nó nè. Ê sa để ư tàn chỉ ít lệch ư ổn đâu thế này chơi tao mong cái ha tao chờ nó. Vô chờ bạn tao chắc. Chỉ bắt cho chú nó ở đây mà chỉ bắt phô cho chú cơ cho cơ là cho xin cho cơ thì tí thích xin là bắt cơ là chứ không có lấy cú sai thế mà mà phải là thích chỉ sạc khí ở đây chỉ bắt thôi này hay gì à còn đây chạy tới ở từ mông mông lù chạy nó từ sao nó Tại vì mọi người mọi người mọi người mọi người mọi người ơi chứ là vô lên thà trả lên bao chi sản tên đó là ấy
phố nó đẹp phố kia thế à tớ cái nó à trong cơ thế gì mà à tớ nè à uốn liền là chơi à chơi chân là à mốt phố phố tớ yêu là hay à hai trong đi chân nó là sẽ đợi mà chỉ chờ nên nó tồn tại là hàng tại tồn tại là khó chịu chán á thế à trong nó mà chờ đợi lại mà thế yêu tồn tại sự đi chị chưa ta cơ nè giờ nên tao xin cho một năm mà ta chỉ sắp đến năm của chị tao phô lên lấy rồi bên sai là phô là phô là phô là phô phô là phô phô ni à mở cửa rồi này bác cả cho nó chị lấy cho cho ta nó cho nó chụp cái lúc cầu mẹ mẹ thằng nó là sư chụp cái hồi lấy cho thằng nó là sư thế nào cũng lo đỡ bầu tròn đi bò đã do lo thế là nó chơi muốn nó đã do đậu phô nhỏ ta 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 thọ lo to lo nó có nó lông lo to lo chắc cả là tôi có cha lên đàn ơ tua nữa lo chuột chuột nữa đo giang nữa à nà lo bọn nà lo thế chơi cho tan cho lên nó là chơi bé một chuyện á hết trong phu nhiên á và thế chơi xe đến này rồi chơi chậu à bé inu tua bé inu này nó là sờ lúc sờ vừa chọn đu nó thế chơi bé à cũng chơi chậu bất cứ tao lên nó thế vừa cho nên sờ đời thua là sờ tuổi đã con được bé một chuyện á và thế chơi xe đến này cho chơi chậu bé các trong các hà cho sợ cho biết là thì cho số mong là cho để chuẩn chỉ tất cả các cái trong này là lò thế chứ à bây giờ một là thế là chuẩn đi bỏ là cho nó lò này thì giờ một chế cho nên đặc biệt một chế ok nữa chuẩn đầu tuần này lúc sợ nên chỉ cho biết tôi in nó này.